Nyakwitwa Bright Twinamatsiko ou abaingi baakubize erya Kapere ahabw'obushuma, omubiri gwe gwashanga gunagirwe aha rubaju rw'enguuto eya Mbarara Kabale omu kyaro kya Kikyerenyo omuri Rugando, disiturikiti ya Rwampara. Abatuura nibagira ngu eriigyenda batwire batakibyama ahabw'abashuma ababanyangariize barikwiba ebitookye nana amatungo. Twahika aha naitwe twagwerwa akagwe twareeba epiki, epiki egyo ebaire eri nsya UFS, egyo ezaana ezaasigara ezindi titwazetegyereza gye. Kwonka nikyoreka ngu haba hariyo omushuma atwire naayiba kuruga kare. Obushuma omu kyanga kyaitu bubaire bwingi, bagyenda n'aha owa Bosco baashara embuzi ikumi. Baatsigayo embuzi ina, embuzi mukaaga baazitwara. Bashana empiki ei yaaba aine, baagyotsya, nawe baahendera bamunagira omu muriro. Nikwo yaahendera atyo, kandi n'omwana we omu nawe nitumumanya. Aba nibagamba ngu Kapere n'omwana enzaarwa y'ekyaro eki kandi buri omwe aha kyaro atwire naamumanya nk'omushuma kandi okuza kumwita abaire atakaherize omwaka arugire omu kihome. Nyireho omutaahi wangye bamweta Gabriel Tiganyira. Zikaba ziri shaaha mushanju z'ekiro, naahurira enduuru, abashuma bakamutahirira baashara embuzi mushanju baazirambika aho. Turuhire n'abashuma. Ijo bakaiba embuzi ikumi aha aha omu kikyerenyo. Ryari hariya aha katare baiba embuzi mwenda. Ebitookye bya muzeeyi byo byaba byahweireho. Tutwire nituronda abashuma batuburiire. Mbwenu chance eyafunika niyo egyo. Kwonka tikiine mbuzi, tikiine mpunu, tikiine ntaama. Kapere abaire nashuubura enyama n'ebitookye omu ruti omu rurembo Mbarara ngu beitu ekiro ekya busheeshe eriizooba shaaha nka ikumi z'akasheeshe yaashangwa naiba ebitookye na bataahi be abandi babiri abaayeshereka nikwo kumuhembaho omuriro na piki ei yaaba aine registration number UFS 93 R nayo ekacwekyerera. N'abayaayi n'abasuma. Iwe obareeba iwe obareeba ngu nibasiika obuchapati, oreeba ngu nibasiika obusumbusa, oreeba ngu nibakora ki, kumbe bwahika omu mwazyo bo bagyenda baza kwiba. Nikyo baitiire Musiraamu, tibaramwitiire hariya Katukuru. Baine amapiki nibagyenda baza aha bakama b'amapiki bapangisa za serefu. Abo bashuma mukama wa piki onu otakumanya ahu piki bariyo nibagitwara, baija baraara omu byaro, omu byaro muhurira piki niziraara nizigamba nizitambura, kiza kusheesha ngu embuzi yaawe ebuzire. Nambwenu naanye baherize kugiibaho aho embuzi yanjumba mpango. Ku bamuhingire omu rufura, hatiiya we yaija n'akadeeya karimu enyama. Twamubuuza, Kwonka shi iwe iwe ezi enyama waaziiha nkahi? Ka baakubingire omu rufura, hati iwe nookora murimo ki? Nawe yaayemerera yaagira ati, Naanye ceyamaani owa rufura ati, Niinye naamubingire ati, Hati niinye ceyamaani. So which means abaire ari omushuma. Pooriisi etaabaasa kugamba naitwe yaahika aha mwanya ogu obwo omuhiigo aha bantu abaakuba bakozire ekikorwa eki gurikugyenda omu maisho. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.